إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. Ketika istri kepada Imran bernama nama istri kepada Imran dalam ada berbagai penafsiran. Ada mengatakan Hina namanya, istri kepada Imran, ibu kepada Siti Maryam, bernadar, Rabbi inni nadartu, ya Allah aku bernadar kepada engkau. Nadar ini adalah selalunya kepada perkara yang tidak wajib kemudian ingin diwajibkan ke atas dirinya, maka akan menjadi nadar. Rabbi inni nadartu laka ma fi batni, ya Allah aku bernadar untukmu ma fi batni, janin yang ada dalam kandunganku, muharraran. Apa itu muharraran? Muharrar daripada arti bahasa itu adalah daripada al-hur. Al-hur itu bebas, arti bahasanya. Disebabkan oleh kerana budak atau anak itu bila mana tumbuh di sebuah daerah, tentunya anak itu akan terpengaruh dengan lingkungan, kawasan, rumah, daerah yang dia itu hidup di negeri itu. Bila mana di sekelilingnya adalah lingkungan yang dia hobinya, kesukaannya kepada sihir, maka akan menjadi anak itu tumbuh untuk mempelajari ilmu sihir. Kalau lingkungannya itu adalah dipenuhi dengan budaya bola sepak, maka dia nak jadi pemain bola sepak. Atas apa lingkungan yang budak itu hidup, maka budak itu akan terkesan dengan lingkungan yang ada di sekelilingnya, baik itu kawasan atau dalam rumahnya. Siti Maryam atau ibu kepada Imran, ibu kepada Siti Maryam, istri kepada Imran, bernadar anaknya yang ada dalam kandungannya itu muharrar, bebas, tak terkesan, tak terpengaruh dengan apa jenis budaya, adat, apa saja yang ada di sekelilingnya. Dia nak bebas daripada semua yang dapat mempengaruhi kepada dirinya. Lalu akan dipengaruhi oleh siapa anak itu? Nak diletakkan di rumah Allah untuk dia dapat dipengaruhi dengan suasana ibadah kepada Allah di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka arti kepada muharrar itu adalah orang yang dia bebas daripada apa saja jenis yang dapat mempengaruhi kepada dirinya, untuk hanya dapat dipengaruhi dengan suasana yang dapat membawa dia mengabdikan diri kepada Allah di rumah Allah, yakni untuk menjadi pembantu kepada Baitullah, untuk menjadi pembantu kepada masjid. Dahulu orang-orang itu di zaman Imran, bila mana hamil dan anaknya itu bila mana sudah dilahirkan, maka di antara kebiasaan mereka itu adalah bila mana sudah sampai usia baligh dihantarkan ke Baitul Maqdis atau di rumah Allah untuk beribadah di situ. Tapi setelah baligh, ibu kepada Siti Maryam, istri kepada Imran itu, dia ingin menjadikan anaknya sebagai pembantu kepada Allah di rumah Allah, sebagai hamba kepada Allah, bukan bermula daripada usia baligh, tapi daripada usia lahir. Nak daripada lahir, nak diserahkan di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala untuk berkhidmat kepada Allah. Oleh sebab yang demikian, itu Siti Maryam ketika dilahirkan tak dididik oleh ibunya, tapi diserahkan kepada rumah Allah. Yang mendidik, yang menjaga, yang membela adalah Nabi Zakaria. Untuk menunaikan hak nazar si ibu tadi ketika bernazar nak menyerahkan anaknya ke rumah Allah bermula daripada lahir, Siti Maryam dibela oleh orang lain. Yang membela adalah Nabi Zakaria alaihissalam. Kisah panjang lebar bagaimana Nabi Zakaria dapat membela kepada Siti Maryam dengan berebut, dengan mengundi macam-macam untuk mendapatkan bahagian penjagaan dan juga perlindungan kepada Siti Maryam. Pesyahid adalah apa yang menjadi harapan kepada seorang ibu itu kepada anak yang masih dalam kandungannya. Moga-moga kaum ibu-ibu ini yang hamil mempunyai niat yang baik, dibimbing oleh Allah Subhanahu wa ta'ala agar supaya janin yang dikandungnya itu ditanamkan niat-niat yang baik.
Karena niat seorang ibu itu kepada anak yang masih dikandung itu membawa kesan sebagaimana niat ibu kepada Maryam ketika mengandung kepada Siti Maryam. Ya Allah, aku bernadar, yakni bernadar berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan dijadikan anaknya sebagai orang berkhidmat di rumah Allah, sebagai seorang yang mengabdikan diri, yang beribadah kepada Allah. Sebahagian orang di zaman kita sekarang ini macam-macam punya niat kalau hamil. Tengok orang tak macam mana yang mungkin pun orang itu tak betul, nak jadi macam dia. Waliyadzubillah. Ini orang jauh daripada Allah. Ini orang berhak kepada Allah. Orang berniat ataupun terlintas dalam hatinya moga-moga anaknya menjadi pemain bola sepak. Ya sudah, dia ada peluang nak menjadikan anaknya wali bin awliyaillah. Dia ada peluang untuk berdoa, mudah-mudahan anaknya menjadi hak berdoa. Dia boleh berdoa kepada Allah untuk menjadikan anaknya menjadi dai di sisi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia boleh menjadi anaknya adalah orang yang berguna. Dia menjadi boleh berdoa moga-moga anaknya adalah termasuk daripada golongan orang yang dibanggakan oleh Rasulullah. Tapi karena sempitnya pemikiran dan tidak belajar, maka yang ada di pikirannya itu perkara-perkara yang dia suka. Dia suka main bola sepak, nah dia aja kalau pemain bola sepak. Dia suka kepada artis, dia nak anaknya menjadi macam dia. Bergantung kepada kita ini sejauh mana kita berbekal kepada ilmu. Dengan itu kita akan dibimbing oleh ilmu. Nah itu kata ibu kepada Siti Maryam, aku bernadar anakku nak jadi orang yang berkhidmat di rumah Allah, menjadi hamba yang beribadah kepada Allah di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Fataqabbal minni, ya Allah, terimalah aku punya doa. Kalau kita berdoa, minta kepada Allah supaya doa kita itu dikabulkan. Jangan kita berdoa, halas, yang penting aku dah minta kepada Allah. Minta kabul juga. Ya Allah, aku berdoa kepada Engkau, mohon Kau kabulkan doa. Nabi Ibrahim membangun Ka'bah dan setelah membangun Ka'bah, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, terimalah aku punya amal itu. Apa yang membina Ka'bah tadi? Selesai daripada salat, jangan terus bangkit macam tergesa-gesa. Doa dulu, angkat tangan, baca tasbih 33, tahmid 33, Allahu Akbar 33. Lepas itu akhir dengan la ilaha illallah wa la syarika lahu wa lahu al-mulku wa lahu kulli syai'in qadir. Sekali genap 100, angkat tangan berdoa kepada Allah, moga-moga salatnya diterima oleh Allah. Yang buat kita tergesa-gesa itu kenapa? Macam dah ngomong sangat kita punya salat khusyuk. Sabar dulu. Yang bagi sehat kita itu Allah. Yang kita nak tergesa-gesa nak masuk kerja supaya tak dipotong kita punya gaji, yang bagi gaji kepada kita Allah. Kita kurang sopan kepada yang memberi rezeki, tapi nak rezeki daripada yang memberi rezeki. Sopan dulu kepada yang memberi rezeki, baru kita punya rezeki ini barakah. Nah itu fataqabbal minni, adab di dalam berdoa agar supaya kita memohon kabul dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Innaka antas samiul alim. Ya Allah, Engkau adalah Maha mendengar dan Maha mengetahui. Ayat ini menyentuh tentang pentingnya khususnya seorang ibu atau orang tua secara am supaya menanamkan niat yang baik untuk anaknya, berdoa kepada Allah yang baik untuk anaknya, dan juga memohon agar supaya doa itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alamma wada'atha, dan ketika ibu kepada Maryam itu melahirkan anaknya, qala, dia berkata, Rabbi inni wada'tuha untha, ya Allah, aku melahirkan bayi perempuan. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah Maha tahu apa yang dilahirkan oleh ibu Maryam itu. Walaysa dzakaru kal untha, laki-laki itu tak sama dengan perempuan. Yani ajaran pada waktu itu orang yang berkhidmat di rumah Allah itu adalah mesti laki-laki.
Di zaman kita sekarang pun orang nak ditawarkan bekerja di masjid di rumah Allah susah. Tengok berapa gaji dulu. Ini ibu kepada Siti Maryam tak payah gaji kepada anaknya. Mula daripada lahir diserahkan di rumah Allah karena melihat bagaimana mulianya orang berkhidmat di rumah Allah. Oleh kerana sebahagian orang menilai segala sesuatu daripada pekerjaannya itu dengan material, maka segala sesuatunya termasuk khidmat di rumah Allah yang merupakan satu harapan kepada satu agama, satu generasi. Di zaman itu, zaman Imran, orang-orang menghantarkan anaknya untuk berkhidmat di rumah Allah dengan sukarela, tak ada gaji, tak ada apa, karena pikirannya dalam pikiran mereka adalah berkhidmat di rumah Allah dan satu tugasan yang mulia, dan itu adalah merupakan kehormatan bagi mereka berkhidmat di rumah Allah. Berbeza dengan golongan yang menilai segala sesuatunya dengan kebendaan dan material, berkhidmat di rumah Allah pun ditengok berapa aku boleh dapat. Bukan salah nak dapatkan gaji daripada bekerja di rumah Allah. Yang salah itu bila mana mengukur khidmatnya di rumah Allah itu adalah dengan gaji berapa didapat. Jadi khidmat di rumah Allah satu martabat, satu kedudukan yang mulia. Saya ingat saya pernah ceritakan tentang kisah Ummu Mihjan, seorang perempuan yang menjadi penyapu di masjidnya Rasulullah. Perempuan ketika sakit diziarahi oleh Rasulullah, ketika meninggal baginda Rasulullah tak tahu didatangi kuburnya oleh Rasulullah. Nabi salat jenazah di situ. Selesai salat Nabi tanya, "Ya Ummu Mihjan, apa kamu dapat dalam kubur sana?" Kata baginda Rasulullah mengatakan, Ummu Mihjan menjawab mengatakan bahwasanya tak ada amalan yang lebih baik daripada berkhidmat membersihkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Tidak dalam hal ini orang berkhidmat di rumah Allah adalah satu kehormatan yang diberikan kepadanya dari Allah Subhanahu wa taala. Qala rabbi inni wada'tuha unsa. Kebiasaan orang berkhidmat di rumah Allah pada waktu itu adalah laki-laki. Karena yang berkhidmat di rumah Allah pada waktu itu laki-laki, ternyata yang dilahirkan oleh istri kepada Imran itu perempuan. Maknanya apa yang dinazarkan, apa yang diinginkan untuk janin yang dikandungnya itu berkhidmat di rumah Allah tak kesampaian sebab yang lahir itu perempuan bukan laki-laki. Sementara berkhidmat di rumah Allah itu laki-laki bukan perempuan. Di sini akan melihat kepada ada bagaimana seseorang bila mana tak dapat apa yang dia minta. Dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah tak bagi kepada dia. Apa sikap kita bila mana meminta kepada Allah dan kita tak dapat apa yang kita minta? Kita komplain, kita merajuk, kita berdoa kepada Allah, ya Allah, sudah banyak dah sedekah, dah buat doa selamat. Dah ada majelis ta'lim, dah hantar kertas pergi majelis ta'lim Darullah, dah dibacakan hajatnya tak sampai juga ya Allah. Adakah itu sikap orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala? Atau dia akan bersikap sebagaimana ibu kepada Maryam? Dia berkata, ya Allah, aku melahirkan bayi perempuan. Kemudian Allah pun maha mengetahui apa yang dilahirkan oleh ibu kepada Maryam tadi. Allah tahu dia dilahirkan bayi perempuan. Lalu ibu kepada Maryam bagi tahu kepada Allah itu apa? Dia bukan nak bagi tahu kalau jantina bayi itu perempuan, tak. Tetapi dia itu tak nak mengatakan kepada Allah, Allah, aku nakkan anakku ni jadi orang berkhidmat kepada engkau. Apa pasal kau bagi aku anak perempuan? Dia tak berkata macam itu. Ungkapan tak kesampaian kepada apa yang diniatkan dan dinazarkan serta diazamkan oleh ibu kepada Maryam itu dalam bentuk pemberitahuan walaupun bukan tujuannya nak bagi tahu. Karena Allah maha mengetahui. Adab kepada Allah mengungkapkan akan perasaan keinginan yang tak tercapai. Dia mengatakan, ya Allah, aku lahirkan bayi perempuan. Allah maha mengetahui apa yang dilahirkan. Walaysa dzakaru kal untha. Laki-laki tak sama dengan perempuan. Laki-laki tak sama dengan
Ada dua penafsiran di sini. Siapa yang mengatakan laki-laki tak sama dengan perempuan dalam ayat ini? Kalau itu kata-kata daripada sisi ibu kepada Maryam, maka dia adalah ingin memberitahukan bahwasanya laki-laki tak sama dengan perempuan, sebab yang berkhidmat di rumah Allah itu adalah laki-laki, bukan perempuan. Maka dalam hal ini antara laki-laki dengan perempuan tak sama. Tapi pandangan yang kedua mengatakan bahwasanya yang mengatakan begitu itu Allah. Laki-laki tak sama dengan perempuan. Boleh sebenarnya kalau unta. Laki-lagi tak sama dengan perempuan. Apa maknanya? Allah nak bagi tahu kepada istri Imran, wahai istri Imran, aku nak bagi tahu kepada engkau bahwasanya perempuan yang kamu lahirkan itu tak sama dengan mana-mana laki-laki yang ada di zaman ini. Perempuan itu adalah lagi kedudukannya lebih tinggi berbandingkan kepada laki-laki yang ada di zaman kamu ini. Memang dia tak sama sebab dia perempuan istimewa berbandingkan mana-mana laki-laki yang ada di zaman kamu ini yang istimewa. Dia lebih mulia, dia lebih istimewa. Disebabkan oleh karena daripadanya lahir Ruh Allah Isa bin Maryam. Disebabkan oleh karena perempuan ini lahir seorang insan yang membawa manfaat hidayah kepada ramai orang. Disebabkan oleh karena perempuan yang dilahirkan itu yang istimewa, lahir seorang yang dia memberikan hidayah kepada orang ramai. Boleh saya cakap kalau laki-laki tak sama dengan perempuan sebab itu perempuan istimewa. Wahakala orang-orang yang dia bila mana tak kesampaian apa yang diniatkan itu, hendaklah menyimpan harapan baik daripada apa yang dia harapkan bila mana tak kesampaian. Kala Imam Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi, dia mengatakan, ya nafsu illam tadri la tajza'i. Wahai hawa nafsu, bila mana kamu tak dapat apa yang kau minta, jangan kau gelisah. Wa ila mawa'id kulli maulad ihra'i. Dan kepada hidangan yang Allah nak bagi kepada kamu, hendaklah bagi kepada hidangan. Kalau pemberian yang datang daripada Allah itu terlambat datang kepada kamu, mungkin saja fi dzalika ta'khir kullal matma'i. Dengan kamu tidak dibagi oleh Allah, itu adalah tanda kabul dari Allah Subhanahu wa taala kepada kamu. Terkadang tak diberi, tidak diberinya itu adalah diberi. Fastanisi bil man'i. Hendaklah kamu itu merasa seronok, merasa selesa, merasa gembira dengan tidak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna ridha wasful munibul al-ma'i. Karena sifat ridha itu sifat orang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa idza bada min nadiqil wujdan ma yad'uka lil ya's at-tamim al-ashna'i fastayqizi min nawmat al-ghaflati wal yakul ar-raja laki marta'an fihi ta'i. Kalau suara hati kamu bermain, apa pasal aku minta tak diterima oleh Allah, aku berharap aku. Fastayqizi, bangun kamu daripada kelalaian itu. Ya nafsu su', hai nafsu yang jahat, engkau nak berusaha kepada Allah. Siapa yang lebih tahu daripada Allah apa yang terbaik untuk kamu? Yang kamu minta ataupun apa yang Allah bagi, walaupun dengan tidak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Fastayqizi min nawmatil ghaflati wal yakul ar-raja laki mata'an fi da'i. Jadikan pintu harapan itu kepada Allah, sentiasa kamu berharap kepada Allah. Ini bila mana apa yang kita harapkan tak tercapai, hendaklah riba dengan apa yang Allah telah tentukan dan sentiasa berdiri di pintu harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dia selalu ketuk pintu, lama-lama pintu itu dibuka. Yang ketuk pintu Allah Subhanahu wa taala mustahil tak dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga harapan kita dikabulkan dan hajat kita ditunaikan oleh Allah dengan yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Kita akan ulang ayat ini insyaallah pada perasaan akan datang, karena ingin menceritakan tentang nama Maryam itu asal usulnya dan sejarahnya.